Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekelinda, e me i bas tanggal 26 Juli seh 1 Agustus 2020. Ope kita ngorati Kata Dibata, mari lebe rende kita si nibabai pemusik ras song leaderta. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita lebe, ras kita ertoto. Isehken kami bujur ku adep-adepenNdu Tuhan. Lit ka kesempaten man kami i bas paksa enda, guna megiken Kata Tuhan, ngoratisa i bas tengah jabu kami radu ras isi jabu kami kerina. I bas perpulungen jabu-jabu enda, kami pe i jenda kemahenNdu, nampati perpulungenNdu, guna nggargari isi Pustaka Si Badia. Janah i bas si e kerina tek kami i bas pasu-pasu Tuhan, melala gunana, melala ulihna si mehuli, nandangi kerina kegeluhen perpulungenNdu, i bas tengah jabu kami kerinana, janah i bas si e pe tetap ermulialah gelar Tuhan, amin pe perpulungen jarak jauh enda tetap denga ilakoken kami, tek kami i bas si e Tuhan tetap mereken pasu-pasuNdu man kami. Sampati kami, Bapa, gelah i bas kami ngorati KataNdu enda pe. Reh ulina kiniteken kami turah, reh payona bagi si ngena ate Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami reh mindo man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas minggu enda, e me i bas kitab Epesus 2 ayat 8 seh 10. Epesus 2 ayat 8 seh 10. Iogeken kami man banta, nina katana bagenda. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, temanta i bas minggu enda e mekapken ngerencanaken ras ndahiken. Arah kai si nituriken man banta i bas Epesus 2 ayat 8 seh 10 enda ndai? Sada hal i jenda si tangkap kami e mekapken bahwa tep-tep kita manusia si tuhuna e mekapken kalak si beluh ngerencanaken ras ndahiken kai si irencanakenta e, si irencanaken kita e. So, irencanaken gia adi la kai idahiken, kam labo jadi kai pe. Idahiken tanpa perencanaan, E banci besar kemungkinan gagal. Tapi adi irencanaken lebe maka idahiken, maka kai si idahiken kita e kemungkinan besar keberhasilenna akan sangat luar biasa. Tapi ate kami jenda situhuna ngatakensa bahwa setiap manusia itu adalah seorang perencana dan pekerja yang luar biasa. Engkai maka bage? Enda terlepas i bas kitik ntah mbelin kai si irencanaken kita ras idahiken kita e. Tapi erkiteken kita e mekapken tinepa Dibata, maka tep-tep kita manusia e mekapken seorang pekerja, seorang perancang dan pekerja yang luar biasa. Ban kita tinepa Dibata, kita itepa Dibata sentudu ras gambarNa. Artina kai? Biak Dibata sebagai perencana dan pekerja, biak Dibata si ngerencanaken ras ndahiken e lit i bas kita. IberekenNa e man banta. Tapi ketika manusia ndabuh ku bas dosa, enda kerina ceda. La bene e. Ceda. Tapi e pe enggo teridah je Dibata ndai selaku perencana dan pekerja yang luar biasa. Ndabuh kita ku bas dosa. Ope kita ndabuh ku bas dosa e pe, Dibata enggo ngerencanaken pemulihan, ngerencanaken kehadiran Yesus Kristus guna memulihkan kita i bas dosa e nari. Dekam, e maka disinen pe doni enda, cuba nen doni enda kap ya. Ngayak tembe doni enda. Ini luar biasa, manusia tetap bisa ditampung. Banyak hal yang muncul. La ermetua-metua doni enda man ingan manusia. Karena apa? Karena Tuhan yang menciptakan. Jadi, kita adalah pekerja atau perencana dan pekerja yang luar biasa erkiteken kai? Dibata e mereken biak e man banta. Coba siperdiateken anak-anak. I bas jabunta, dekam tah ja kita jumpa kata ras anak-anak. Langa lit sekolahna. Langa lit sekolahna. Tapi bas main-main ia, beluh ia buatna batu sio, buatna ka paku si enda, bekas-bekas kal nge kerina ia, buatna ka panci sio, buatna ka uis si enda, pepulungna je, e maka kap ndung ngerana ia je sekalak, ntah lit ka temanna ras ia je. Enda ula ban je, ini nggak boleh, ntah dengan bahasana ia langa siangka pe, tapi ia banci enggo siangkan je, erkai me kap ndung je anak-anak ia. Engkai maka ia beluh mpepulung sio tamana je, engkai maka paku la tamana jo, tapi jenda tamana misalna. Dia sedang merancang sesuatu. Ngerencanaken nge ia e. Kai si irencanakenna, itu ada dalam otak dia. Adi sisungkun e dah kam bage, mungkin dia ngatakensa, "Aku sedang membangun rumah. Aku sedang merencanakan ini, mau membuat ini." Kami ini anak kami sintua, pepulungna kerina barang-barang bekas. Rantai-rantai, kalung-kalung bekas, baterai-baterai bekas, maka banna ka e ku das, kakutel, "Lagi ngapain ua? Erkai kam e, nakku?" "Aku sangana ngerancang pesawat terbang," nina kapndu. Langa sekolah, maka situhuna, sebodoh-bodohnya manusia, dia bisa merencanakan dan mengerjakan sesuatu. Sebab ia pe tinepa Dibata. Mungkin dia hanya masih kurang disupport, kurang didukung, baik oleh diri sendiri atau pe orang lain. Kita enda pe dah kam perlu kap kita enda mensupport dirinta. Aku pasti bisa. Kenapa orang lain bisa, aku tidak bisa? Kalau orang lain bisa, aku juga bisa. Atau dengan prinsip-prinsip si lit i bas kita. Lebih baik aku mati dalam mencoba daripada aku sama sekali tidak berbuat baik, tidak berbuat apa-apa, tapi pada akhirnya mati juga. Ya, dekam, sebodoh-bodohnya manusia, dia bisa merencanakan ras ndahiken sada-sada hal, ntah sederhana, ntah kitik gia. Tapi e lit i bas ia, kemampun e lit i bas ia, erkiteken ia itepa Dibata. Mulai kita ku bas kai si kataken kami ndai, bahwa kenca manusia ndabuh ku bas dosa, maka biak enda ceda, la bene. E maka, lit nge dungna kita beluh ngerencanaken ras ndahiken si la mehuli. Uga akapndu luar biasana safety i bas bank ah akapndu, tapi banci lit kalak si membobolsa. Dokumen-dokumen negara, arsip negara disimpan begitu rapi dalam sebuah file, tapi lit kalak si banci membobolsa. Engkai kemampuan e lit i bas ia. Kemampuan merencanakan yang baik dan yang luar biasa ada dalam diri manusia. Si mehuli e banci irencanaken ras dahiken. Tapi ngerencanaken ras dahiken si la mehuli e pe lit ka nge erkiteken engkai enggo ceda biak ndai erkiteken dosa. E maka si mejin e, si la mehuli e, yang jahat itu bisa direncanakan dan dikerjakan. Tapi situhuna senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, sejahat-jahatna manusia. Coba darami ise kap si paling jahat. Tapi kalau itu sudah menyangkut orang yang dia kasihi, apakah e ndeharana, apakah e anakna, apakah e sahabatna, banci ia ngerencanaken ras ndahiken si mehuli. Banci ia menasihatisa, "Ola ikut-ikutmu aku, aku enda jahat, ola banku e, tapi banlah e." Ntah misalna akapndu nandangi agina, irencanaken nge si mehuli masa depan agina ndai. Kenapa? Biak si ngerencanaken ras ndahiken si mehuli ndai lit denga i bas ia, amin pe ia mungkin enggo ndabuh ku bas kejahaten. Hanya saja mungkin kurang disupport, kurang digali, atau orang-orang di sekitar dia, ya, erbahansa. Mentalna ndai si kin lemah, akhirnya ilemahken. Mentalna ndai, potensina ndai si kin menukah kal tergoda, akhirnya tergoda. Maka kita pe situhuna senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, tengah-tengah jabunta, perlu kal nge enda kita mereken kata-kata si mensupport isi jabunta, anak-anakta. Janah adi si ndai kai i bas Kitab Pustaka Si Badia enda, kita enda tinempa Dibata kap. Enggo irencanaken Dibata, itepana kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Jadi, dahin si mehuli enda kam adi rikut bas perpulungen jabu-jabunta enda, soal inventaris enda isingetken, la e ngenca dahin si mehuli. Salah sada si mehuli, dahin-dahin si deban kerina si mehuli, melala denga. Mungkin aku, kemampuanku la lit merancang erbahan keyboard misalnya, atau merancang membuat bangunan gereja yang megah. Tapi mungkin aku lit si kurancang ras kudahiken si deban. Dekam labo ka kita beluh kerina jadi guru. Tapi guru pe ma pendahin si mehuli. Labo ka kita beluh kita enda jadi motivator. Tapi motivator juga adalah seorang yang pekerjaan yang luar biasa. Maka beda-beda ka nge kerina. Nandu saja min bas daging kulanta enda. Engkai maka akapndu bentuk jari-jarita nte pe berbeda, galang kitikna, gedang gendekna. Dagingta enda akapndu beda nge enda. Jari-jari nahente, bentuk nahente, lit deba banci rapat, lit deba banci lang. Tapak-tapak nahente, lit deba ampar kel ia, lit ka deba melekuk kel ia ku das. Adi erdalan bas akapndu tanjaken licin e, lit nge deba nahe la beluh je erdalan, seh engkai la tercikepsa. Arah si saja pe situhuna dehkam. Mungkin lanai ka kita tek nandangi kata si Nuria dehkam bage. Adi si Nuria dehkam arai ka ia erlajar. Nena kerahunte, e kalak bayak pagi, nena jidatta, enda kalak erpemeteh nina, nena ka arah tengkukta enda, enda kalak si bijak pagi enda nina. Arai ia erlajar, ertina kai? Bentuk tubuhta enda berbeda-beda, itu tidak kebetulan. Itu tidak hal yang tidak direncanakan oleh Tuhan. Arah e pe banci situhuna, enggo banci megermet kita selaku orang tua nandangi anak-anakta. Mau jadi apakah nanti suatu hari anak-anak kita? Enggo gendek daging kulana, sipaksa jadi polisi, jadi polisi harus tinggi. Sipaksaken terus, nen porsi tubuh anakta e. E maka arahken ia ku bas sesuai ras porsi tubuhna ndai, ras keadaan tubuhna e, maka dia akan menjadi seorang perencana dan pekerja yang luar biasa, bahkan yang lebih baik lagi. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Nina ndai, adi i bas persadanta ras Kristus e, maka perencanaan dan pendahin si mehuli e banci silakoken, bahkan si enggo ceda e banci sipekena. Adi ras Yesus, adi ersada kita ras Yesus, menyatu kita ras Yesus, tapi adi lahang, Si mehuli e pe banci dungna ceda. Yesus hadir untuk memulihkan yang rusak, termasuk karakter tandai merencanaken ras ndahiken si mehuli. Maka dah kam adi la kin kita ersada ras Kristus. Banci kap kita ku gereja enda rusur, lo kita ersada ras Kristus e. Maka bereken pe baginta jadi seksi inventaris. Labo terukuri kita je gua maka mehuli. Ban kalak mehuli seget ka ngateta, so kita ka je belbel dah kam bage. Maka ersada kita ras Kristus, maka si la payo ndai banci sipekena dengan merancang, merencanakan yang lebih baik dan mengerjakan yang lebih baik. Maka kuncina sada ngenca, ersada ras Kristus. Kalak Kristen si tutus, ia i ja pe ibereken dahin si mehuli man bana, dia akan melakukannya dengan memuliakan Tuhan. Maka kai si irencanakenna e, kai si idahikenna e, guna kemulian Tuhan. Terpuji ras ermulia je gelar Tuhan. Jadi mari kerina kita perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, i bas dahinta si genduari e, ntah i bas gereja kita sebagai kai jabatenta, ntah i bas pemerintahan sebagai kai jabatenta, i bas masyarakat kai ipercayaken man banta, marilah kita ngalokensa dengan merencanakan ras ndahiken kai si mehuli rikutken sura-sura Dibata. Tujun si nibahan kita i je e mekapken guna mpermuliaken Tuhan, maka ermulialah geluhta pe ras mehuli me jadina kerina man nterem jelma. Terpuji gelar Dibata, mejuah-juah man banta, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, petetap ukur kami guna nggeluhken biak si mehuli e, e me biak ngerencanaken ras ndahiken si mehuli, ntah kai gia jabaten kami genduari enda, kai dahin si enggo ialoken kami bas gereja ntah pe di luar gereja, enda kerina ilakoken kami erkiteken ieteh kami, kami enda tinepaNdu, i ja gambarNdu e lit i bas kami, biakNdu e lit i bas kami, gia kami lit i bas tengah doni si enggo ndabuh ku bas dosa. Tapi Kam nggit reh ku tengah doni enda, bengket Kam alu KesahNdu si Badia i bas pusuh kami, gelah geluh kami ipelimbarui, geluh kami tetap ipulihken. Janah adi ersada kami ras Kam, pulih me kerina keadan kami e, e maka kai si rencanaken kami, kai si kerjaken kami, e mekapken la guna kiniulin kami ngenca pe, tapi kiniulin nterem jelma i bas jabu kami, i bas perpulungenndu, i bas masyarakat. Erkiteken Yesus Kristus kami reh ertoto man Tuhan. Amin. Mari ngataken bujur kita man Tuhan alu mpersembahken persembahenta, janah rende kita i bas ende-enden pujinta si ibabai pemusik ras song leaderta. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita kerna persembahenta bage pe sapaat. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasu Tuhan, aloken kerina enda, janah erpengarapen kami, kawalindu kami, berekenndu tetap pencerahen i bas pusuh kami, gelahna kami enda nggeluh ncidahken biak Kristus. Lanai bo kami si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas kami. Alu bage Bapa, la mekarus kami i bas ngerencanaken ras ndahiken dahin-dahin si enggo ialoken kami, bage pe i bas natap masa depan kegeluhen kami la mbiar kami, sebab Kam enggo leben ngerencanaken ras ndahiken si mehuli guna kami. Amin pe kami tading i bas doni enda denga, melala si la mehuli i sekelewet kami, dem alu kejahaten, perencanaan si la payo bas nterem jelma. Tapi la kami tergoda, la kami terpengaruh i bas si e, sebab kami kalak si enggo nggeluh ersada ras Kristus. Cidahkenlah dage Bapa, kengasupen kami guna ngelakoken kai si ngena si mehuli iakap Tuhan. Bapa, ertoto pe kami i jenda, e mekapken kerna gerejaNdu si tetap berupaya ngelitken ras memelihara kerina sarana ras prasarana i tengah-tengah gereja, baik i bas fisik bage pe ras kerina bangunen-bangunen si enggo ibereken Tuhan, ipakeken kami jadi ingan kami beribadah, sarana-sarana si mendukung kami beribadah man Tuhan, bage pe kerina barang-barang si bergerak, si meherga, ntah pe si kurang mehergana, tapi enda kerina iergai kami, sebab i bas kami makekenca Tuhan guna kemulian Tuhan kap e. E maka kerina kai si enggo lit i tengah-tengah gerejaNdu, enda pegegehi kami, persadari kami Tuhan, guna makekenca ras merawat enda, inventaris-inventaris gereja alu mehuli. Bapa, melala denga nge kebutuhen kami i bas gereja enda, terlebih i bas situasi perdalanen doni enda si terus bergerak, terus berubah, terus maju. Banci jadi Tuhan, kai si lit bas kami genduari enda, lanai banci ipakeken kami guna perdalinen gereja. Tapi tek kami Bapa, i bas kebutuhen-kebutuhen si e kerinana, iperlengkapi Tuhan nge kami guna ngelitkenca, seh maka arah kerina sarana prasarana enda reh maksimalna pelayanan gereja, baik i bas bangunen-bangunen si ibutuhken guna ingan jadi pengajaren man perpulungenNdu, bage pe alat-alat kerinana si ibutuhken guna menunjang pelayanan i tengah-tengah gereja. Ras tek kami Tuhan enda kerina iberekenNdu kemampun man kami guna ngelitkenca, ras menjagasa, ras makekenca. E maka, erpengarapen kami perpulungenNdu pe kerinana tetap tergerak ukurna ikut muat bagin i bas ngelitken, merawat kerina bagin-bagin enda, kerina barang-barang gereja, alu bage Tuhan, i bas kami ngelakokenca enda, labo erkiteken enggo lit je duit kami, enggo lit je ngaruh kami, tapi erkiteken enda kerina barang-barang si nipake guna ersembah man Tuhan, e maka harus ijaga kami, sebab enda barang-barang si meherga guna bage pe badia, gelah alu bage Tuhan, kami pe kerina bas hal-hal si kitik e setia, dingen i bas hal-hal si mbelin e Tuhan, reh ngasupna kami ngaloken tanggung jawab dingen pemere Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa, bage pe bas tengah-tengah jabu kami kerinana, melala hal si enggo idatken kami, ialoken kami, ngataken bujur kami i bas si e kerina Tuhan, inventaris-inventaris keluarga, warisen-warisen keluarga si harus ijaga kami, irawat kami, enda pe pengasup kami Tuhan, gelahna arah enda pe kerina banci ihamati kami kalak si enggo ngelitkenca, kalak si enggo mengupayakenca, alu bage Tuhan, i bas si e pe kerina, beluh kami ncidahken biak si mehuli i bas kami kerinana. Bapa, endam kami i bas pengarapen kami, tetap ipimpin Tuhan kami i bas menjaga dingen merawat kerina kai si enggo ipercayaken Tuhan imiliki kami, ialoken kami ras ipakeken kami. Janah e pe kerina Tuhan banci ipergunaken kami guna kemulian Tuhan, i bas gereja, i bas jabu kami, i bas geluh kami pribadi lepas pribadi. Pendahin-pendahin si enggo iberekenNdu man kami, Bapa, jabaten-jabaten si enggo iberekenNdu man kami, pimpin kami gelah e pe kerina banci ilakoken kami, idahiken kami alu mehuli. Terpuji ras ermulialah Kam, Tuhan, aloken persembahen kami, Bapa, dingen iendesken kami geluh kami jadi persembahen si mehuli si ngena iakap Tuhanlah. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto, dingen mari sisempurnaken pertotonta alu pertoton si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Sampai bertemu kembali i bas PJJ-nta minggu si reh, Tuhan tetap ras kita.